Kukia khaya phan MSc ang hoi hini kirai pia long chedon nun thekte jakas Karbi Anglong Autonomous Council pen ke tharle tang dudu colony la pen khan bostia long hem ki kim lok thuplir Bike la pen Tata Sumo ka chitong jok kalitang chereng teron adima long amat apran ke damnang Karbi Anglong Live Karbi Prime Time Abirta ang ton pen arjupanik tha Kukia khaya phan MSc ang hoi hini kirai pialong chedon nun thekte pusi jakas asong atum pen phirang kya mai kangi pon Jangmi poni phai inquiry ni jakas KAIYA KUYA la pen KFA atum chilang si phirang kya mai kangi pon Kidam tang there ni phai krepor ni kuki oktum pran mate risim kang tang ke oda song UKDA KRA la pen KLO atum sarkar atum pen monsa malam don ka chitok MOS close 5.1 A la pen B along kitok pon Karbi Anglong Autonomous Council along ing hoi hini mate MSc ang hoi hini kukia khaya phan rai pi ponang jipu ka chitok pon along chedon nun thek thepusi pherang ke amaya long pen pachini pon Karbi Anglong Autonomous Council ke inglong aso khaya phan si panong pi pon lo bonta isia khaya phan la puson ang hoi ke rai pi do puke avi lahai non kukia khaya phan MSc ang hoi kipi mate rai pi det pulote mo kaprek akhaya tumta hang lipo la sikhaya phan ke rai PG pu along chedon dun thek thek la sikuki oktum pran atum lamdon ka chitok MOS 5.1 a close A and B along pa private nang ji pusi jakas chairman stelining ti sodak pen pachini pon ilitung Sampai sini lo non hedong itu Chief Minister, sama Chief Minister Dr. Himanto Biswa Sarma alang di kuki pan la 125 amendment bills also implemented alang tuan Sydney kuki pan PG polam te kudo asira so putat itu jakas kana bangke itu ke la ke chokche kusipu athema no ho ba tribe no ho along le danam tame a tribe wise to get no the reservation abe ini dak kolam di daking tipikal class consipi tribal SC OBC pugan si reservation dui tamli kuki karbi naga khasi dimasa pukan ke no hokolong no so da khasi beleng no marori to hokonani pukan ke da reservation ke bibe itu ko kichini da matenge lasi da Karbi Anglong long samen non 125 amendment bills along sila to kuki ndita si kipi pula bangke la PG pubang pipela PG pu bangke lagi itu bangke ko ini la bangke chokche pu lekin ko ini det poti athi lagi chokche te Karbi Anglong Autonomous Council la 44 along non net territorial council itu ni 44 seat le pistami hula take itu Karbi fan lan ku pemeti entire ST fan lan dolo la pen reservation ka kapek fan lan dolo ku jodak tasi dak jong si kuki fan jong si pini jong si dak kini pidet ku te mo apia pike la gupiloma mani dana hangko itu kupilo kita Karbi Anglong long dolang lasi la bangke tum dakka so pen ke la bang tum ko ni lasi immediately la so bangke tum chingwai ching sai pen la so asi reservation na putak bangke stop nahi tapi mo 105 amendment bill sa hustame tum la bangke no pe tame tum papilo me dedi fai tum Karbi Anglong ara to an tum tame la bangke rok tok ni News report Karbi Anglong Live Asamang kangalong tame hong pen kewang hon theme me Bangladesia tum aron re lapen pregjam adimalong hemrit kachikim pen government along le kacherai deji aphan kabor I atum anaphan tharle laplo lason sikedam tang ningkan surhini roeng kora ke thom Karbi Anglong lapen Nagaland aduya hoy dudu colony lapen khan bostia long tame Karbi Anglong Autonomous Council pen chapater piponsi tharle ponlo bonta tharle tang det adim hem kikim thu ting lok thu clear anpin Bangso dimalong kopi ko son pensi hem kikim thu long lok ma aputhak Karbi Anglong rong asar amai la pen hamphang song atum pen adimalong an palidam si kelang chari peduponlo Karbi Anglong along le along kido kithak ji aphan la pen long le ki jorji kinam ji aphan anke
Karbi Anglong rong asar atum alongsi ajakong dolo. Lasi ladak dudu koloni lapen khan bostia long konat pen ajakong ke do lapen ke longsi lapu an honte meme hong pen kevang atum nangklem long setma lahayalam kachini ji aphan Karbi Anglong rong asar amay atum pen humri damsi amen long ponlo. Bangso men phele kheze pusi chini ponlo. Phele kheze pu abang pu si ongdong ahem kimrang pen bhara piponsi medu chepalong ponlo. Bonda phele kheze komadni lapen konat amunit ni nilitum rong asar pen ki chini nelasi alangli nilitum pen thang ahukum avi pin pen lapusona sai ke klem ke lamso kali lapen ke bang ji apor jongsi nilitum Karbi Anglong rong asar amai alam pati pek pen klembor idet pulote nilitum arona tang pen ingsai nangkok puputa pherang kya thengno nang pachini dun ইটো এৰিয়াতে মাটি বিকা আৰু কিনা বেছি আছে শুনিছে এইটো পৰা মন চাব আহিছে কোন হলেবি কিনিবি কোন হলেবি বিক্ৰী কৰিবি হলেবি কামবৰা খানকে এনঅচি লৈ কিনাহে এইটো বিক্ৰী কৰিব লাগে আৰু কিনাবি কিনিব লাগিব সেইটো কাৰণে মনটো জানিবলৈ বিচাৰিছে তো আজি ইয়াতে তো কাৰ্বি আংলং দি এইটো অট'নমাছ কাউন্সিল পৰা এইটো ডক্টৰ তুৰাম ৰহাং আৰু কাৰ্বি আংলং অথৰিটিৰ পৰা এইটো কোৱা আছে তে মাটি যিমান ডাঙৰ ল'ব ক'লেবি একটা মানুহতে 1000 বিঘাহে এলটমেণ্ট আছে মোৰ দেন 1 বিঘা 1000 বিঘা so কোনবো মানুহবি ল'ব নাপাৰে কয় না এইটো ইয়াতে আইনতে লিখা আছে কাউন্সিল পৰা তো ইয়াতে একজন মানুহ আছে এইটো পেলি খেজে কয় না শুনি আছে মান চাল পৰা হ'লে মানুহবি দেখা নাই তো এইটো নিৰ্মল টি ষ্টেট তো এইটো চাহ বাগানটো আজি পৰা নহয় আজি 50-60 ইয়াৰ্ছ লগা এইটো চাহ বাগান আছে হ'লে তাই লগা মাটিটো পেলে খাজিৰ পৰা লৈ লৈছে কই না নিগা শুনি আছে হলিবি তাইলা ডকুমেন্ট আছে না নাই নাজানে লংলে ke Karbi Anglong alongle bonta medu ke longke Nagaland asor phele kheze lasi labangso ajakong komatsi kipilo Karbi Anglong Autonomous Council pen mama tangte amithang ajakong pen lo lasi prabjin pen ritarli pedoponsi kangsai pedoponangji anparta phele kheze pusitame asuri suri achiri alongle kacherai ke aronre lasi lasolongle kilangchari pedosi sodak pen ingsai nangji puta hamphang song penta ke hang pedopon dudukulini khan bosti ke election lo lasi non abang ke adak election 8 penafi aladak all assam ta suspected bangladeshi phangan ke election lablo non abang ke all assam election 8 penafi si konat penone ladak pilekhe bang nang bihu ladak abangke ladak do mehbuf pulo lafana bangke manli long alangsi collection ke toilo alangli bangsi pelekheje bang lasi kona authority lo along lege Karbi Anglong revenue gira bangke Nagaland pelekheje long lage manghumi me lasi Karbi Anglong Autonomous Council authority tong kipima mate pelekheje aning khang masi ki claim lo news report Karbi Anglong live Karlitang Chereng Teron bike lapen Tata Sumo agari ka chetong jok adimalong amat Karlitang Chereng Teron apran damnang juilo la sopen ke dam tangar ni arona tanga tengpen tasam woithulo lapuson si ke dam tangar ni borpothar police station ke parlo Silonijan gas agency adung hetalong koilamati wo phonga sar arongamekar biren teron lapen rupa bepiatum asopo Karlitang Chereng Teron bike lapen Tata Sumo agari ka chetong jok adimalong amat Chereng Teron abang apran damnang juilo Karlitang Chereng Teron ata laki ningkaning koi malom ansi donang jila labang so ahoni ke phola ke kedam tang ni phai kre ner kep ani por phai ke thom apor malom pusi chinidun Silonijan gas agency athing no alongsi lapuson ahoni ke pho laki kopi koson peloni ihum Tata Sumo registration NL02T2086 agari pensi ke pho ponlo Karlitang Chereng Teron aphan arona tang ateng pen moidam setami piponlo lapen labang solong ahem asarbura a ik a injirpi lapen jirpi jirpo do ana tuma phan chepa mo ponsi ha sining hemreng ni dam chuilo Koilamati pen Samson ingti
Karbi Anglong Live. Bokajan B Try Junction along Banghini atum Arakio Hormu pen Khatkati Raikom Saikhire deng Kachingnang. Khatkati Raikom Saikhi atum ben Khatkati Police Station ke parlo Bokajan Subdivision Balijan B Try Junction along Karagaon Outpost along Raikom Saikhi ke ton kilang chari asai ke klembom ahut ajo por phai sirkep apor ihum Hyundai Akar I-20 NL07H 2420 Dimapur pen Karagaon an kedambom apor ahut kakuruk dun pedoponsi sabun ahom along homni along an alang litum araki hormu ke thap long pondo labangso asabun ahom along araki hormu mate drugs gram kre sirkep ra tokbor sirkep an long pondo lasora ki ahormu pen kachingnang check atum yansio kikon lapen yan bemo lotha banghini atumta Nagaland asot pasi pang tekpo Bokajan penanantirang Karbi Anglong Live. Kedamtang jang miponi pai krener kep arni nijang Karbi Anglong lakha troxy kopili MAC constituency ke parlo jengkha patrolling post pen kilometer hini anbag doji Parno pu arong mekar babu inghi lapen rina BP asopo Livson inghi artaningkan pli exotic play flavored energy drink pu alangkang sam kijun pen chardak hek det lason si langkang sam aling le kijun aret nangji lapukali athe non malom kason se pon thap ason dopik tanglo lasikulat ke do atum sidame ke jor ahor mulo pu penra arta langle pin pen Kejor ma kejor puta chokchi. Lasi Karbi Anglong angkang thebi kedo tum andame kachini pona kinang sot. Athe bong along kitok pon arta sitame todo arta ki jo matum lapen pregnancy atum junlong le tangho. Lapuson a warning ki pipon sitame do. Lahai lang etpensi hormu hortar kejor dun sitame akinang sot. Athe mo oso bang arta kalipin pen lahai hui ahormu ke chopen okpran hingnodak polote kulat ke do tuma phansilake adai dokokji lasi exotic play flavored energy drink pu amen alangkang sam kijun pen inut ningkan kep also Livson inghi kisung phonanglo pherangke karjo ponahut nangke thandun ateng pulote a oso bang jengkha dance academia long ke kan ke charlia phan damlo Lapen malomso ke kanapor kalichet lang ajok jengkha fil mati pathu aklam athengno akula dalong exotic play flavored energy drink pu amen alangkang sam kijun pen thirengjeng anpin dokoklo Lapen labangso oso phan tongsekot pen Kheroni model hospital along ankiso kelanga phan ponlo Lapen labangso oso phan apokarlu kedo exotic play flavored energy drink pu alang pangsim thai ansi au so bang achithe kedo puta pachinipo play sigi jun hala sakke pa bon mata jur putum men sigi jun ho lada dance school na sina chu toy don ama labangso play gi jun ben ama si direct attack lo ari keng chikeng ya ya lo yo ama si la ku dilijur pulo alang li si pu hospital wan loman ini tunta dare kala sarpi phano bangke nilisi wan thulo he masih non bangke was thai lo jan lo non bangke nelu si pu also ba kopilo so men Livson inghi arong harong surah arta ningan keblo nani tu akan kumasin na diuta lo amka also ke mane nili jengkha long se kam ke claim ya bihari dukan long almari gigi mama aju dunong lo biar ha nangi supolo kali ili sopo bang kali mane apu bang ke ha Bangalore sido ila apu men babungi apa men ke Rina Bepi babungi ke Rina Bepi aso Livson inghi labang ke aso kleng mana aso kleng lo Kheroni pen Mohanteron Karbi Anglong Live
Karbi Honghari Aron Kirim Along Kithedung Pulote Umaha Rapati Along Rita Isilo Bangso Sarhabe Amai Pen Dengpi Amai Kebi Ponjia Pan Kachisi Kachedang Chingpon Bomlo Umaha Rapati Sarhabe Amai Pen Pining Surhini Rankora Trok Aningkan Jang Minipai Inkora Hini Lapen Inkora Getoma Parman Rong Jajur Patua Klam Rong Hidialong Si Dengpi Amai Kebi Ponjia Pan Kachisi Kachedang Padupon Labangso Dengpi Amai Lake Pining Det Lapule Kibi Kali Dengpi Amai Lake Aningkan Wangta Bipon Bom Lapen Non Dengpi Amai Kibi Ponji Karbi Anglong Autonomous Council Kechari CM Dr. Tuliram Ronghang Lapen Karbi Anglong Arecho Apansi Johang Pon Lupusitame Umaha Rapati Sarhabe Amai Kongchun Bang Muniram Ronghang Ahin Pen Nang Pachinidun Nilitum Umaha Rapati Longri Sarhabe Amai Pen Itek pon ningkan sek Dengpi Amai labangso Amai bang ke ningkan wangta nilitum Bipon Bom lake non ningkan sini la son le kapincong kali hareng bonghom rong arak so ceng rong bong ke do hut pensi bangso Dengpi Panpi bang Dengpi Amai po bang ke do pon buthe amen bang ke nilitum la bang ke kimi kang jang pan lar pon bom ke ceng si nilitum karjudun long bang ke Dengpi tuar ke pan pulo ang bong klang thulo Dengpi hormai ke jun pulo la sila Dengpi ke pan po bang Dengpi tuar ke pan po bang ta hok tera bang ke tuar bang ke non along tin akrong tin bang ke pan joklor po sila bang somen bang ta pekam krak lo la peng ke Dengpi hormai ke jun po bang ta ang bong klang thulo Dengpi hormai ke jun ta litum Karbi solang dua tum mate Sarhabe song tum ta la hormai ke jun lok akam si ke klembon pula so Karbi Anglong arat mat hajaji pusi hor bang ke nilitum non Sarhabe hin pen un an kapiyum pon apa nilitum klem pon bom lo la si hormai ki jun po bang ta non bang ke bi pon pe lo la si non ke ching wai sar bang ke kroi bang ke Dengpi Amai la si le mu het nang li nang kar ju ko ana ke nang sot ma po bang ke la lo Dengpi Amai bang ke nang sot bang ke la lo aku rona teng pulo tang te rong hang rong bong rong arak mate so cheng rong bong pen sitame pin pomar anam pharutum bulu bosar nang kirun dak jiro along ke bangia pan anam pharutum konan ne rong pen konan ne rong tuar ke pan pi dukok ra akang ram atuar wang nang kok na anam pharutum labang so sayang deng si tuar ke pan pu asai deng pon lo Keroni Pen Mohanteron Karbi Anglong Live Koka Aroya Kengri Ningkan ke Thom Karkli ke Chok Pen Hawar Arat Choklem Chodam Chutiki Chonghoi Lapen Lamki Lampong Doan Mesen Ang Theke Me Kelong Asonsi Karbi Honghari Doan Tame Ahirjume Johang Jiaphan Pachinipon West Karbi Anglong Lakhaner Kep Hamren Rong Sopi Ward number isi Hitibari Malong Nong Kache Thangklong Rong Karbi Jen Ing Hia Rong Amekar Don Nia Hemtun Vidya Singh Phang Chopen Joy Singh Teron Atum Pen Chil Patir Piponsi Don Kriner Kep Ahemtun Atum Chetong Pen Koka Aroy Mate Ali Jam Sarpo Akengri Chethok Chijir Asai Dengpon Kurusar Joy Singh Teron Pen Kapachini Dun Ateng Pulote Womut Wokan Sitame Mesen Lapen Don Kriner Kep Ahemtun Atum Andame Ningkan Sek Kime Rok Meji Anparta Lamki Lampong Antame Pu Alijam Sarposi Nang Chirai Dunji Pusi Perangkit Atum Karjo Hut Nang Pachinidun Karbi Anglong Arado Anmate Arong Ahawar Pensitame Joy K Joy Wan Choklem Me Choda Meji Aphan Koka Alijam Sarpo Akengri Wangpen Arkli Pon Lote Ningkan Kang Tim Angbong Rengdok Rengipen Dolongji Halaput Choklem Chodam Ahin Lapen Loke Charlie Ahin Setame Kepaprang Thek Pon Long Puta Kuru Sarbidia Singh Lapen Joy Singh Teron Atumpen Perangke Athengu Nang Pachinidun Tangte Kuru Sarat Tumpen Kaningje Pon Alam The Angton Pen Nang Litum Arjupanik Tha Ami sepuah kau sepuah nam yo amane terang Choklem Me Chodam Me Pat masih tundak tinggi era situ darang cah ala kan tum jongjung ko kali itu lah aktor si kado kami bangsen atya barado asin tum cirung cerek kan si dak aro aja ngati long tempu darang cah rahi nang cah lo an kadom kabigan tapi kau thai gin mathai umur kana da pare thai apa na jongjung ta ba mathang cah tum do la tuma ta bumi pan het asin tum ning cethelo tingkan mathak kan pia dan kan po don ta ni tum do kiru ate ke mangate Choklem Chodam Me Sedap ku ke mang awi ku tum ning cethepon
pen mo to ba sobat kadang kita to ba kadang ini itu bukan ada puluh tangke ini tinggi cek pondok basi ini tempat tinggi kali ini kan kan ke thom lo ada continue nang cabam nang kan thom cok ini kan thom cok lah pingan bangke masih lagi apa kutin nak Karbi tum sitame lah ini tum coba kita soan ke hadi lah sona kaksi kado kita klaim dapat klaim pon nangi pusing dia itu pon dulu po bang kalila kita morning kita ini tunggala ningkan sekpen epong ke cukup mungkin aroy ajing along ini tungke cadom jadi bombi laan si ini kita yok ta la alin sarpo aning ke hangat tu an ke aning kan sekpen epong bang ke cuma tahul te meji tak kisung ke boy hang mata tidak kisung ke boy ka beda di mak si ini bang ke mata lo oh nili tung bang la pelo nili tung ke hamren jeng ini agang mura arong amekar hoi pensi nili tung ke bang amati lagi kurusar lapu kurusar barim lo nili bang ke angsun lo amati lapu ini dah kurusar lo Hamren pen Daniel hi Karbi Anglong live Tang te pini Karbi prime time verta ke lapuan si kang ton paniklo